požuri obrasli visokom travom, na poljima širokim dragim, između hramova gorostasnih, posijanih u vremenima davnim. Na plavetnom gore nebu oblaci i lanđeli bijeli i čuje se lagani poj junaka što bijahu u vodi smjeli. Oblaci bijeli na anđele što liče, pričaše dragima priče, ponekad pošalju kapljica kišu, travi i božurima što niču. Oslušni trave njišu se šume, vjetrovima imena što bruje. Sve srpska, sve naša, koliko ih se samo čuje. Vjetre, nemoj stati, gore do oblaka seži, anđelima bijelim poruke nosi, ljubavima zaspalim smijelim. Zagrljeno hramovima, čvrstim, stameno i hrabro ćuti, da će se rijeka vratiti ljudi, zamišljeno Kosovo sluti.